oi sina, tule sisse ära, passi teil seal. Külm hakkab. Tule. Tõesti ajuvaba. Ma ei saa aru, mis inimesel aru sun. Miks ta tuleb pühapäeva hommikul minu juurde külla? Tulin Tarmole külla, et vaadata üle tema prügiharjumused ja kuidas tema prügi sorteerib. Tarmo, kus sul prügi on? Oh, siit rumalukes küll. Siin on. Miks see prügi ei sorteeri? Sest mulle ei meeldi. Äkki me saame nüüd asjad nagu sõbralikult läbi ajada. No olgu. Issand, mu elu oli ohus. Hea, et ma ikka endale selle machete ostsin. Aga sorteerime su prügi ära siis. Kuidas see käib? Ma ei tea. Lähme vaatame internetist. Tavaika! Vaatame, kas jäi meelde ka. Tubli, ajaleht käib papi ja paperi konteinerisse. Tubli, kommi paper käib olme prügisse, sest see ei ole päris paper ja seda taas kasutada ei saa. Tubli, pandimärgiga limonaadipudel viiakse poodi. Tubli, jogurtitops käib pakendite konteinerisse. Ah, nii need asjad siis käivad. Mina mõtlesin, et prügi sorteerimine tähendab seda, et kõik, mis prügikasti mahul, läheb metsa alla. Paber läheb paberikasti. Tubli! Toidupakend, olme prügi. Tubli! Pudel läheb poodi. Tubli! Ma tahan ka! Purgi viib paiku sama pudeliga poodi. Tubli! Psühholoogi õpiku viib paiku sama paperiga paperikasti. Tubli! Ülejäänult prügi viib ka paik, kuhu tahab. Tubli! Eelnev oli vaid väike ülevaade sellest, kuidas tuleb prügi sorteerida. Eestis korraldab kohalik omavalitsus jäätmete sorteerimist, kehtestades jäätmehooldus eeskirja, kus on kirjas jäätmete sortimise nõue ja kuidas sortitud jäätmeid mingis piirkonnas üle anda. Jäätmed sorteerimata jäätes olete nõme ning peaksite konsulteerima arsti või apteekriga.